Saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo kana ũendee kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩna ũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania, na twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kevin Kinengo Katisya nĩwathingĩlĩla kana e mwamba na nguthu nene ya ma MCA ma mbungenĩ ĩsu nĩmekũendeea na kũthũkũma kwa vakuvĩ na silikalĩ nene ũtongoinĩ wake President William Ruto, nũndũ katiba nĩkametĩkĩlĩtye kwĩka ũu. Kavindanĩ kau, Kinengo nĩwatũla mũtĩ syama sya kĩũteti ila syĩthĩĩtwe syĩivata atongoi ala manyuvĩtwe nasyo maithũkũma na silikalĩ ĩla yĩvo, ayathana kana vai kĩndũ kĩĩsa ũmũsiĩĩa kũkwatĩanĩa na silikalĩ ona matĩsw'a nĩ syama ii. Ithyĩ ta County Assembly ya Kitui, ma MCA monthe na athũkũmi monthe ma silikalĩ, ũla mũndũ wĩsĩ w'onthe nĩ mũthũkũmi wa silikalĩ, nĩwĩvwa na mũsala wa silikalĩ, wasisya katiba ka Kenya, nyie nĩ wakili ta Deputy President, Article 260 ya katiba ka Kenya, asu monthe methĩaa athũkũmi ma silikalĩ. Methĩaa either a public officer or a state officer. Na monthe mele kũthũkũma na silikalĩ ĩla ĩvo na maũkwata silikalĩ kw'oko. Kĩu nĩ mwĩsĩ mbaitũ? Katiba ka Kenya pia, Article 75, Article 76 na Article 77 ĩkwasya mũthũkũmi w'onthe wa silikalĩ ataũthũkũma na silikalĩ nesa, ele kwosewa hatua ya kĩsheria aumwa ovisinĩ. Kĩu nĩ mwĩkĩsĩ? So, ithyĩ ta ma MCA ma Kitui nĩmatongoesye kwĩthwa nĩ wakili. Twaisye ithyĩ twĩ athũkũmi ma silikalĩ, na pia katiba pia kakwasya kana county assembly ĩthĩaa katika silikalĩ ya county, no county government ya Kitui. Katiba ka Kenya kasya Article 6 na Article 189 na Article 190 kana county government and national government should work together in close consultation, cooperation. They should support each other, assist each other, because we serve the same people. So ithyĩ ta ma MCA twasya twenda kwia maũndũ monthe ma siasa kando, tũmũthũkũme. Ĩtwĩkie nesa. Kwĩ angĩ maitũ, Your Excellency, wacha niongee hii ndio initoke. Kwĩ angĩ maitũ vano, syama sitũ siũtwĩa twĩkathũkũme na serikali. Inyũ mwasya u? Sisi kama ma MCA tunataka kusema ya kwamba tutafanya kazi kwa ukaribu chini ya rais wetu, chini ya wewe, Your Excellency Deputy President, chini ya PS Mweke, manake PS Mweke no ũla mũthũkũmi wa national government, ũla mũnene kwa kwitũ Kitui. Tumepata salamu za rais na tumeshukuru, na tumepata hiyo ujumbe yake ya kwamba wengine wetu, onakwa nĩvo, twakũnĩa mũsumbĩ kula. Tũwetie ukweli mbaitũ. Nyie ndyamũkũnĩa kula. Na message yake namĩw'a, Your Excellency. Hiyo wakati mwingine tutamkumbuka. Manake yeye anatukumbuka. Si ni ukweli? Wajua Waswahili wanasema, "Akufaye kwa dhiki ndiye rafiki." Si ndio rafiki? Yes. Ukweli ya kwamba sisi tuko na dhiki mingi sana. Tunataka kazi, tunataka mabarabara. Your Excellency, tulipokuona last week pale Karen residence yako, na umesema ya kwamba unataka wakulima wetu wote wakuje kule Karen. Sisi tutawaleta huko. Tutafanya vizuri. Na tulikuambia kuna shida moja kubwa sana. Moja tu. Moja tu, hapa MCA walikuambia, mabarabara zetu zimeharibika sana. Ama sio kweli? Malelũ ma Kanyangi nĩ maseo kweli? Malelũ ma Kisasi nĩ maseo kweli? No ma Mbitini? No ma Yatta kwa Vonza? Malelũ imathũkie. Amwe ma amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ, wevo MCA wa Tala Jackson Ndaka, Raphael Nzaulaki wa Matũngũlũ West na Felix Ngui wa ward ya Katangi, nĩmakosoa vanene mũvango wa silikalĩ ya Kenya Kwanza wa kũtambũka isionĩ sya Ũkamba na kũnengane ũtethyo kwĩ makundi ma amwaitũ. Maineenea Matũngũlũ nĩmakũlya ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwĩthĩwa na ũũmwe na kwĩyũmbany'a kũvĩndũa ũtongoi kwĩsĩla kwĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. Ĩngĩ nĩmakany'a atongoi ala meũtũmĩka nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kũvũvũany'a mbaĩ ya Mũkamba. Inyw'ĩ nĩmũkũlya mwĩ ma Matũngũlũ, ĩvinda ya ũtalo yavika, nĩmũũtalwa vala tĩenda mũtalwe? Nĩmũũtalwa Waipanĩ? Nĩmũũtalwa vaa ve gavana Wavinya? Kamba yũmbany'a Wiper, Wiper! Wiper tena! Ekai nĩmũtavye, Nĩmwĩsĩ nĩ kĩ kyaũ? Nenyu nĩenda ndimanyane Akamba kĩ kyaũ? Ĩyoo mokie vaa mayĩfanya nĩ empowerment. Aũme moova iveti kuma kwakya nginya wĩoo, na mesa kũka moombany'a milioni 6 na maondoka nasyo. Ĩsu nĩyo empowerment? Ekai nĩmũtavye, ketha nĩmũenda tũkomboe nthĩ ĩno, nĩ lasima mwĩkale ta Ayuti. Mũtalwe kwa Ayuti ta mwĩ Ayuti. Mũtalwe kwa Akamba ta mwĩ akyaũ? Twasya nĩ Wiper, nĩ Wiper. Ethe mũndũ ũsu wĩ vu e mateng'e, ethe e malalũ, so long as e Wiperni, tala mũndũ ũsu ta Mũyuti. Mũkatala ta Ayuti. Kĩla kĩngĩ ngwenda kũmũtavya, tieke kũetewa ũshenzi ta ũla wĩ vaa Kĩsukĩonĩ ĩyoo. Makyũka maitinda mũthenya mũima, na vaa mwĩ ve post, ne post nĩ Land Rover, na meĩvanya ve empowerment mekwĩka. Ketha ve kĩndũ mwaĩle kwamba kũnengane kĩthe kĩ kya mbee kwa mwene nthĩ nĩ security. Uliza Bwana Kindiki, ulikuja hapa jana na juzi ukiwa na Murkomen mlidanganya sisi watu wa Matungulu, mnaleta Land Rover na hakuna kitu, security hakuna. Pelekeni ushenzi wenu na huko na mtupatie nafasi tufanye kazi. Nĩmũngwatya? Mwĩnaiwe mũkavaa saa 3, namo mesa ũka saa siana. Nũndũ mũvango ũnaĩ kyaũ wa ũmũsembesya? Nenge mo ikwani Matũngũlũ kwa yo yetina manambaa ũthi ku mbee nĩkĩ? Manaĩ mĩamba ũka Matũngũlũ nĩkĩ? Nĩmũngwatya? Kwoou namo ĩvinda yoo yavika twĩmasembesya ũndũ makiata. Twĩmasembesya ũndũ mekiata. Na mũikaaũlwe. Kĩoni, maasya mokĩte ũtwĩke empowerment. Na maumya mbesa makua. Andũ ma Matũngũlũ nĩsĩ mwĩkaa masavu. Kana mwĩkaa masavu? Na ĩmwĩsĩ andũ ma Matũngũlũ na Yatta nũndũ kũteo kĩndũ kĩmwe. Andũ ala matũĩte Yatta aingĩ maumĩte va? Aĩ cousin. Aĩ makusu. Very good. Kwoou empowerment ĩla yĩ vaa nũndũ mwambĩe mwĩkaa masavu. Aũme makomboe ndeke. Mekĩe ngalĩ nene mauta, matũmĩe milioni 10 kũka Kĩsukĩonĩ, na mooka mayumya milioni 6 na maithi nasyo. Masavu nĩ masyo malikana? Masavu nĩ malikana? Tendo me atĩĩ, ĩvinda la Kibaki waĩ kw'o, e na Kalonzo deputy president, nĩmeekĩie mũvango wa women empowerment na youth empowerment, na yeekĩwa katika mwĩao. Mbesa isu meũtũmĩa ũkomboa ndeke maimekĩe katika women empowerment, na iyĩkĩwa ikundinĩ ino, ikundi itetheke. Minista mũvĩanĩ wa ũseseei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwenda maovisa ma volisi kũtũmĩa mĩio ya kaũ kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Aineena kavindanĩ ka kwĩkĩwa ngovia kwa maovisa Kanyonyo, nĩwavũthĩĩsya vanene isese sya volisi ila inavĩvisw'e na kwanangwa ĩvindanĩ ya maandamano ma mũika wa Gen Z, aikũlya kĩla ũmwe kwĩkĩĩthya nĩwanenga ndaĩa maovisa ma volisi nĩ kana kũmatetheesya kũlũlũmĩĩlya mũuo isionĩ. Murkomen o ĩngĩ nĩwenda ateti ma ngalĩko ya ũlei maeke kũthothea ithokoo. Sure that we train also all the police officers who are operating in our police stations and who are operating in our communities. We want to improve the relationship between the police and the people. We do not want the situation that we have seen in some parts of the country where citizens are burning their own police stations. I want to request the people of Kenya, let us respect the institutions of democracy and of security like our police stations, because if we do so, we will be respecting our police officers who are providing security to us. And as I speak from here, it's important also that we respect the lives of our police officers. If we want as a nation to live in a safe, secure country, we must protect the lives of our police officers. We must ensure that no citizen is picking a stone or a rock or whatever kind of silaha to try to harm our police officers. If we do so, we will be encouraging a culture both in the public and the police officers that is going to help us to move forward. Kama kwamba polisi watumie bunduki kujikinga ama kukinga mwananchi, hatujasema ati itumiwe kiholela. Ni ile tunajaribu kutetea wale polisi ambao maisha yao iko hatarini na wanaambiwa na wengine ya kwamba usiitumie hiyo bunduki kwa sababu utastakiwa. Lakini sasa huyo polisi akikufa atakuwa wapi kustakiwa? Kwa hivyo tungependa niseme kwamba nawashukuru kwa yale mnafanya na wananchi. Tusaidiane. Hii tabia ya kuchoma police station, kuchoma police post, jana nilienda kuona police station huko Dagoretti, ingine huko Kikuyu, ingine ilichomwa jana Ol Kalou. Hii tabia ya kuchoma police station haikuwa katika taifa letu. Na nataka niwaombe wananchi na niombe wanasiasa ya kwamba msilete mambo ya siasa katika usalama wetu. Usilete mambo ya kushindana kisiasa kufikisha wale wanafanya katika security sector, kwa sababu mkichoma police station, wananchi wengi sana wanategemea hiyo police station kwa amani yao na kwa utulivu katika sehemu mbalimbali za taifa. Naomba Wakenya ya kwamba msichukue sheria mkononi. Hii tabia ya kushika mawe, kulinga police station, kuchoma police station, kuiba bunduki, kuvaa uniform ya polisi, wakati unafikiria umedharau polisi ama maafisa ya polisi, wewe mwenyewe ndio unajidharau, kwa sababu nchi yetu, ukiharibu institutions ambayo inasaidia kuweka umoja na amani, umejiharibia wewe mwenyewe kama mwananchi. Na ninataka kuwaomba wanasiasa wenzetu, haswa wale wako katika upinzani, kwamba upinzani haimaanishi kwamba uzalendo umepotea. Tujaribu kushindana kisiasa, lakini tuchunge institutions wetu na tuhakikishe ndugu zetu polisi wanachukuliwa kama kikundi ya kusaidia kuweka uzalendo wetu pamoja na umoja wetu pamoja. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. Lilikana kumya mawoni maku kũkonĩa maũvoo maitũ kwĩsĩla mũtandao wa Facebook Mũtongoi TV na kwĩsĩla wa YouTube Mũtongoi TV/FM Official na kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masaku nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote, Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee, vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710656565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka. We waumoka, ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikote. Atikote. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 16 mwei wa 6 twĩ Makĩndũ New Sky Go Shops, kũthengeanĩa na Police Post, kũthengeanĩa na Total Petrol Station, lelũnĩ wa kũthi Wote. Wa kelĩ matukũ 7 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 8 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 9 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54, kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 20 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 21 twĩ Ilovi Mũlolongo, kũthengeana na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩ na ũthokya ĩngĩ, twĩsonga na mbee nĩ kana spika wa mbunge ya katĩ, Moses Wetangula, nĩwendaa atongoi ma makanisa na itũĩ sya nthĩ kĩvathũkany'o va nthĩ ya Kenya kwĩyumĩlya wandanĩ na kumanĩa vanene wanangĩko wa malĩ ya mwene nthĩ ũla ũnatwaĩiw'e kavindanĩ ka maandamano ma mũika ma Gen Z, kũlikana mũika ala maaisye thayũ kavindanĩ ka mĩatano ya Gen Z mwaka mũthelu. Aineena kĩsionĩ kya Likuyani kavindanĩ kala watongoesya kyathĩ kya kũsangĩthya mũvothi kwĩ ikundi sya Mwaitũ, Wetangula nĩwaweta kana silikalĩ ndĩĩsa ĩtĩkĩlya wanangĩko wa malĩ kavindanĩ ka maandamano. Aimwenda ũla waĩ Chief Justice David Maraga kwĩvetana na maũndũ makonetye siasa, Wetangula easya wanangĩko mũnene nũnakũsĩiwe nduka syĩtũlwa na kũng'ewa, isese sya volisi syĩvĩw'a. Aiseng'a mũno nĩ mĩvĩa kĩvathũkany'o kũlea kwĩyumĩlya na kumanĩa syĩko ii. Nimeona mabishops wangu wakisema maandamano lazima iendelee. Hiyo ni haki yao. Nimeona mabalozi, some ambassadors from our friendly countries. And you know, I have been your foreign minister for 10 years. Ambassadors who serve their countries here also went to the TVs and said, "Wacha maandamano iendelee." They don't have to tell us because our constitution is very clear. Anybody can picket, anybody can demonstrate, anybody can present a petition to a public office. Hiyo ni sheria yetu. You don't have to be reminded by anybody. Now that what happened on Wednesday happened, I would also want to hear the voice of my bishops, whether what they saw, the mayhem, the destruction, the death, was the right thing. I also want to hear from the envoys whether the aftermath of Wednesday, what they saw, the destruction, the mayhem, the death, is what they desire. Ile ilianza kama mchezo, ikaharibu mali ya watu, watu wakakufa, wengine wakaumia, hata polisi waliumia sana. Vijana wakaanza kunajisi wanawake katika Thika Road, wanakutoa kwa pikipiki, wanafanya mambo yao. We don't want our country to go that way. Na mimi nataka kuomba viongozi wenzangu, and I've said this before, you want to become our leader of Kenya, respect those who are in leadership so that you'll be respected when you get there. Wenyewe, kama hawezi, hata mimi nilikuwa kwa jeshi. Hiyo kitu hata mimi naweza fanya, naweza chukua na nifanye kazi. Tunataka ashike hao watu ambaye wanataka kuangusha nchi hii. Hatutaki nchi yetu ikuwe kama vile Rwanda ilikuwa. Hapana. Tunataka peace kwa hii nchi, na hii nchi tunataka amani. Marais, Rais Ruto ni rais wa tano. Wa tano. Kuanzia Jomo Kenyatta alichukua miaka yake 15. Hakufanywa vile Ruto anafanywa hivi. Moi alikuwa miaka 24. Hakufurukwa vile huyu rais anafurukwa namna hii. Uhuru Kenyatta, mtoto ya Jomo Kenyatta, alikula yake miaka 10 bila kusumbuliwa. Kibaki alikula yake 10 bila kusumbuliwa. Kwa nini Ruto mwaka moja, Ruto amesumbuliwa, anasumbuliwa, anateswa, anapigwa mateke, matusi na kila kitu? Kwani Ruto amefanya makosa gani? Kwa nini watu wawe na wivu na chuki? Kwa vile Ruto hakutoka kwa family ambaye inajulikana kama ya kina Uhuru. Tunataka Ruto apewe heshima kama rais wengine vile walipewa heshima zao. Maovisa ma ũsesi kauntinĩ ya Tharaka Nithi nĩmaendee kũthiana syĩko sya twana twa ũkenge kwĩkw'a nza na ithekanĩ kauntinĩ ĩĩ. Ũũ wĩũka ĩtina wa kana kangĩ kwĩthĩwa nĩ mũvĩti wa nzĩa kekĩtwe kĩthekanĩ ũtukũ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ. Ũtalo wa syana ii yu wĩvika syana mũonza kwa kĩlungu kya myei ĩlĩ. Aineenea sivitalĩnĩ wa Chuka vala kaũkenge kaa katwaiwe ĩtina wako kwĩthĩwa ke na thayũ, ovisa mũvĩanĩ wa mĩvae Miss Kelly Rwĩngĩ Karimi nĩwatũla mũtĩ volisi kwa kũlea kũnengane maũsũngĩo kũkonya mũtuo ũũ ũla ũendee na kwĩkathĩĩa vanene isionĩ. Katĩ wa syana mũonza ila iminĩte kũokotwa, no syana ilĩ syoka syosetwe syĩ thayũ. No kyumwa kĩvĩtu kaũkenge kangĩ kanethĩiwe kekĩtwe nza wa nyũmba ya kũsũvĩa syana ya Bonaza Children's Home. Kelly easya kana ona kwĩthaa ve na ũkũsĩ ĩũlũ wa syĩko ii, maovisa ma volisi methĩĩtwe na kĩkono kũkunĩkĩla syĩko ii. Nĩtũkwĩte wekeo mũno mũsyaĩĩsya nũndũ wa ũvĩtũkanu wa mawasya. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlwo vilingi wa maũvoo mĩndonĩ wa saa 7. Nĩkwendea ũsyaĩĩsya mwaĩlu wa ilungu ila syatelea. Nĩtwa Betty wa Mwania, tinda nesa.